dengan maksud mengangkat dan menjayakan, memastikan hubungan dua hala bilateral Malaysia-Indonesia itu cukup berkesan dan menyelesaikan hal-hal yang terbatut sekian lama, termasuk permasalahan yang amat melukai perasaan rakyat Indonesia soal TKI, pekerja dan sebagainya. Saya jawab kepada Presiden, saya ini juga dari orang yang tersisih dan terbuang, lebih mengerti arti keadilan, arti pemerataan, arti keadilan sosial. Jadi sekarang menjadi tanggung jawab saya, taklifun wala tashrif, ya, tanggung jawab untuk memastikan bukan soal memihak kepada Indonesia atau Malaysia, memihak kepada prinsip keadilan dan manusiawi atau karamah insaniyah. Jadi saya ingin menjadi jaminan di sini depan para menteri ada dan juga rekan saya menteri dari Malaysia dan menteri besar untuk menyatakan bahawa insya-Allah dengan perubahan peta politik, political landscape di Malaysia, sudah akan menyaksikan suatu peningkatan hubungan dua hala, negara serumpun, negara jiran yang belum pernah dicapai dan dicatat sebelum ini. Tentunya kita harus berpusat dan berpengkalan pertamanya kepada permasalahan ekonomi, ya. Soal-soal yang saya sebut tadi, sempadan dan layanan pekerja dan soal kerjasama dua hala dalam pelbagai bidang itu akan kita teruskan. Tetapi tumpuan kita, fundamentalsnya tetap ekonomi. Ini kerana kita berdepan dengan suatu kemelut ekonomi yang belum ada kepastian penyelesaiannya. Seusai COVID-19, kita masih menghadapi suasana global yang belum menentu. Tapi saya tidak mewakili pandangan yang pesimis dalam politik atau ekonomi. Oleh kerana saya tidak mengambil pendekatan yang pesimis dalam politik, itu sebab saya survive. Walaupun kalau tidak ada pengsan lama di penjara. Tapi dalam keadaan paling rumit di penjara, Azizah tahu, saya masih optimis. Saya mengatakan, ya insyaAllah, matter of time, nasrun minallah, fathun wa fathun qarib. Dengan pertolongan Allah, kemenangan akan tercapai dengan dekat. Itu hanya kita mampu berdoa. Jadi, begitu juga ekonomi. Ya. Ekonomi seperti yang disebut oleh Keynes. Ya. Ini kalau diserahkan hanya para pakar-pakar ekonomi atau expert, economic experts, itu tidak semestinya menjawab sebuah permasalahan. Jadi tanggungjawab kita sama ada pimpinan atau konglomerat atau businessman adalah untuk merencana supaya memanfaatkan waktu dan kebijakan semaksimal untuk memperbaiki keadaan. Dan saya percaya insya-Allah pandangan dan skop yang sangat pesimis itu tidak semestinya benar dan sudah kita lihat. Ini seperti mana kalau teori Oswald Spengler, decline of the West, just tengok orang dia anti Barat, jadi seolah-olah Barat akan runtuh besok. Itu mengandaikan bahwa orang Barat tidak mau bikin apa-apa secara positif. Ataupun negara China akan menghadapi kemelut dalaman. Jangan kita andaikan pemimpin China dan experts di negara China itu akan diam dan tidak memikirkan hal dan solution yang baik. Sebab itu saya masih menyatakan bahawa Spenglerian pessimism yang disebut itu, baik dalam politik atau ekonomi, tidak semestinya benar. Tanggungjawab kita sebagai manusia adalah berikhtiar, seperti mana juga islah mastata'tu, ya, mencari penyelesaian dan reform perubahan dengan sedaya upaya kita. Tapi bagi saya, pokok pangkalnya bermula dari pimpinan. Sebab itu
saya memilih untuk bermula dengan mengambil sikap sebagai seorang ketua yang lebih bertanggungjawab, berlapang dada mendengar pandangan dan nasihat, dan artinya demokrasi. Dan semalam di Kedutaan Malaysia saya sebut apa yang pernah diungkap oleh Francis Fukuyama tentang democratic accountability. Kita ni riuh rendah, hiruk pikuk bicara soal demokrasi, tetapi tidak accountability. Demokrasi itu tidak dapat ditentukan kewajarannya, kehebatannya semata-mata dalam pemilu. Ya. Tetapi relevansnya kepada kita atas pertimbangan nilai dan akhlak, moral dan ethics, mesti tentang accountability. Apakah benar orang yang memegang tampuk kekuasaan itu, ya, yang menang dengan dukungan rakyat, itu menang dengan cara dan kaedah etika yang dapat dipertahankan, dan sudah punya kuasa, apakah mereka jujur dalam melaksanakan amanah itu, membantras korupsi atau rasuah yang sudah menjadi budaya juga di negara Islam. Lebih kuat slogan Islamnya, lebih banyak dana hilang. Atau kalau di Malaysia kadang-kadang lebih kuat suara ketuanan Melayunya, lebih cepat lesap wangnya. Jadi oleh demikian kita tidak boleh terpukau dengan slogan, janji mulut dan kata-kata. Ia mesti bil amal. Kerana kalau kita pegang kepada prinsip Islam lebih keras lagi. Ini syekh-syekh ramai di sini, saya pun enggak begitu berani ya. Kiai dan habaib pun ramai. Terima kasih banyak. Ya, ini lima taqulu ma la taf'alun. Itu cercaan yang keras. Sebab itu saya bermula daripada pangkal, daripada atas, menunjukkan kesederhanaan, menunjukkan kebiasaan mempertahankan prinsip nilai dan akhlak, dan menggunakan kuasa tidak untuk memperkayakan sanak saudara dan kroni mereka. Ya. Ini bagi saya permulaan. Itu saya bicara soal saya ya. Kerja saya dan ingatan kepada anak-anak saya, ya, bahawa papa pegang, alhamdulillah capai. Kadang-kadang sudah berminggu-minggu di kantor Perdana Menteri itu, hebat kantor itu, sudah harus datang berkunjung melihatnya, hebat ya. Jadi saya pikir Azizah pun belum sampai ke situ ya. Ya. Jadi saya pikir ini ibarat mimpi. Kerana saya bayangkan pengalaman saya yang lama, lebih daripada 10 tahun di lokap penjara. Begitu kecil, sekarang begitu besar. Tetapi apakah itu harus mempengaruhi saya untuk menjadi takabur dan sombong? Apakah pengalaman disiksa dan derita sekian lama itu harus mengajar kita dan mengerti apa arti derita dan sengsara di kalangan majoriti rakyat kita? Saya ditanya tentang cerita derita saya. Saya bilang, derita Anwar itu betapapun tenat yang saya hadapi, masih relatif lebih baik dari derita majoriti rakyat Malaysia. Mereka tidak dipenjara, benar. Mereka tidak dipenjara, benar. Ya. Tetapi sekurang-kurangnya makan minum Azizah dan anak-anak masih terkawal. Pendidikan anak-anak masih baik. Tidak ada yang terhambat pendidikannya kerana masih ada rakan-rakan yang bantu. Perjalanan masih terkawal walaupun merasai tekanan. Tapi kalau majoriti rakyat kita tidak ada upaya untuk ke universiti, tidak ada upaya untuk makan cara yang agak selesa setiap hari. Jadi oleh demikian, sementara kita boleh bicara panjang, orang mohon saya menulis tentang pengalaman saya rasa malu kerana derita itu kecil ketimbang yang dirasai oleh majoriti rakyat. Maka
ada hikmahnya dari semua ini, yaitu mendewasakan saya. Saya lebih mengerti apa arti bebas dan demokratik. Kerana saya tahu apa dia pengalaman hidup dalam kongkongan dan dalam sistem yang otokratik. Jadi ini yang saya fikir harus direnung oleh kita semua, kerana saya mewakili satu sosok pandangan bahawa keupayaan Indonesia dan Malaysia, terutamanya Indonesia, itu luar biasa. Saya agak sentimental bicara soal Indonesia ini, ya. Kerana marhum ibu saya itu penggemar karya-karya besar Indonesia. Semua karya Sultan Takri Ali Shah Bana, Amin Pane, Hamka tentunya, ya. Tasawuf moden, falsafah hidup, itu bukan saya dibaca, dihadamnya. Kemudian saya dibesarkan. Sehingga kan ramai yang di kalangan wartawan menganggap saya ini pernah studi di Indonesia. Sehingga saya belum pernah studi di sini. Cewek pun enggak ada di sini. Kalau ada, saya tidak akan mengaku untuk jaga keharmonian. Untuk menjaga keharmonian. Kalau ada pun CP-CP-nya di Depo Negara 16 kantor HMI. Baik. Jadi saudara yang saya nak sampaikan di sini ialah, walaupun kita bila baca, saya ingat lagi Mokhtar Lubis yang hujat tentang budaya korupsi dan lemahnya sifat Indonesia, terutama kerana sistem penguasaan Orde Baru dulunya. Ataupun puisi Taufik Ismail, malu aku jadi rakyat Indonesia, lebih kurang begitu judulnya. Tapi itu satu aspek orang seni yang mencurahkan rasa gelisah hati nurani mereka. Tapi kenyataannya Indonesia telah melahirkan tokoh-tokoh besar yang tidak ada tolak tandingnya di rantau kita. Dari pelbagai itijahat atau trend, ya, sama ada nasionalisnya seperti Soekarno, ya, Hatta, atau yang faham Islamnya seperti Muhammad Natsir, atau kirinya seperti Sultan Syahrir, atau pemikir kemanusiaan manusia yang kuat seperti Sujat Moko yang menulis satu teks yang bagi saya sangat berharga dalam merangka belanjawan atau bajet bagi Malaysia, ya, dimensi manusiawi dalam pembangunan, ya. Itu kalau saya lihat berbanding dengan beberapa negara rantau kita, itu tokoh-tokoh besar dan hebat dalam generasi awal. Dan ini diteruskan dalam bidang perniagaan, konglomerat. Ada yang hebat termasuk Khairul Tanjung, di kalangan pribumi yang suka ditandingi, ya. Jadi Pak Jokowi tanya, forumnya di mana? Saya kata di kantornya Khairul Tanjung. Oh ya, baik. Tapi saya bagi alasannya, ya. Alasannya kerana tatkala saya kata terbuang, teman-teman kumpul dan Khairul atur program besar untuk menyambut teman-teman untuk bersama. Jadi semasa saya susah, dia sambut. Itu berbeda. Sekarang bila jadi Perdana Menteri, ramai yang sambut. Jadi sebab itu saya ingat teman tatkala saya susah semasa termasuk Bu Anita. Jadi terima kasih. Baik, ini yang pertama saya bicarakan tentang leadership. Jadi dalam pidato saya untuk menyambut tahun Masihi minggu lalu di Masjid Putrajaya. Jadi kan kontradiksi, sambut tahun Masihi di masjid. Tapi ini kita kan kepelbagaian kita dan toleransi kita, ini tasamuhnya. Yang penting isinya. Dan antara yang saya tekankan ialah warkah Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an kepada Gubernur Mesir Malik Ashtar, kerana soal tata kelola
soal akhlak, soal nilai, soal keangkuhan, itu semua dibicarakan, termasuk soal kemanusiaan. Bila ditanya tentang hubungan Muslim dengan Muslim dan Muslim dengan bukan Islam, itu di Malaysia lebih relevan ketimbang di Indonesia, kerana jumlah bukan Islam kita ramai. Maka jawab Sayyidina Ali itu, akhukum fid din, saudara kamu sesama agama itu saudara dalam Islam. Tetapi bagaimana hubungan manusia Muslim dengan yang bukan Islam? Dia akhukum, masih saudara kamu, fil insaniyah, sesama manusia. Jadi humanitarian ideals itu mesti terpahat sebagai salah satu tunggak keyakinan dan kehidupan beragama. Ya. Jadi oleh itu tidak semestinya menjadi. Yang menjadi kayu ukurnya ialah sama ada kita dapat pertahankan prinsip keadilan dan manusiawi. Walaqad karramna Bani Adam itu, karamah manusia, insaniah itu, atau tidak. Dan ukurannya itu bukan pada lafazan kata-kata, bukan pada ungkapan dan slogannya muluk, tetapi pada amalnya. Dan ini satu challenge yang besar. Siapa kata untuk menolak kebejahatan sosial dan korupsi itu mudah? Saya ada pengalaman. Ya. Itu yang menyebabkan saya kemudian terpelanting masuk penjara. Kemudian saya kuat lagi. Bedanya dulu saya wakil Perdana Menteri, sekarang saya Perdana Menteri. Itu pun tidak mudah, kerana corruption itu seperti juga di Malaysia itu sistemik, ya, dari atas sampai ke bawah. Tidak mungkin kita mudah survive tanpa menerima atau tolerate corruption. Nah, itu cabaran terbesar kita. Bagaimana boleh kita olah satu dasar, kemudian tunjukkan contoh dan teladan yang baik. Ya, kita sama-sama doakan mudah-mudahan saya berhasil, kerana saya tidak fikir kita boleh mentadbir tanpa accountability. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ini democratic accountability ini essentially. Ya. Maknanya selain daripada accountable to the people, kita yakin bahawa ultimately it is accountability to Allah Subhanahu Wa Taala. Baru ada real respect and fear and compassion. Jadi mudah-mudahan kita dapat tentukan ini. Karena jika tidak, kita boleh tentukan dasar. Mana negara fikir dalam 40-50 tahun